Sabaw makanaele kona ku seliapaw ka taigado. Kay kamane matia kiragai tura Mosi. Ladaw luta ki sinsi takarongudru, sikelakay ki tatinsuane ta. Rongudru ka suaveday tayarubalate, matia kiragai la ikayo kay madedeseng ki sakacekelel. Sabaw. Lali kidedeseng lay lumian kay likadedelan kay ki 新聞益達, kay likapasagilan taya la tapasualana tukalitan kay ki 新聞快報。 Kay 台灣立報 a miakay, kavay sua 蘭嶼 na, kia limuli ki limulu ku kuini ki dawdaw kuini si, mini mapapangalay la kay palaing kula ki tualisi kay kitarilan kay ki cekelani. Kay 蘋果日報 ya, la pakay kula lika apangisadan kay takitaisuan tasi, kay sua 行政院 la kay kula 30億. Kay 中國時報 a miakay, kay ki kaladalandangan kay dingkay ipadilian kwa, ansi kunici pasagiling kuini si, tukamuasengaman kay kitamalay padilian a kuini. Kua sua lalang kay likalang kay simbung ya 台灣立報. Kavay sua 蘭嶼 kuini sua 東清部落 kuini ki muasakapitu kuini kadangaline. Sakadekadekar kay ki muasakatulu kay kinamalay. Kay sua gukusiu kia limulu ku kuini si. Kay sakacekelay lakagin limucu tura Mosi karalean. Kay sua 台東台 kay ki 美麗灣 kula takasaran kuini. Kia limunga bal kuini. Kay sua 東清部落 kay mapapangalay la kiucebeng ki kuini. Kikay sua gukusiu ya, kay madekadekas kula ki sakacekel kuini si. La kinimu pikay kuini kay ki muasakatulu tay kula ki tasaresarean kay ki la balasinian si. Kay mapapangalay, nana ki tumala tay kula takaukau, si kula asulu kuini si, ikay kuini ki kadangan kuini ki cekelan nian kuini si. La kuini ki muasakapitu kuini kadangan kuini. La kay kula talamaan si, kay palaing tay kula ki likaung kuini. La kay sua 蘭嶼 kay sua gukusiu kula takay sakane. Kuini ki sua 東清 kuini muasakapitu kula kadangan kuini. Ki kuini guan kuini si. Kay kakezingan kay kahanana. La kamane ikay kuini ki duman kuini ki taidusang kula ki tasaresareanay. La kadua kula pacaselini kuini si. La kula ki kia padesenga kula takaungan kuini. La kamani kula linzi tay si pikay kula muasakatulu kula likapangilian kula ki tasaresarean kay ki balasinian. Ida pacungulu mua ki 更生日報. Kui sua taluma kuini laging kula tamapelaelalanili. Kuini gingka 宋賢一 a miakay. Kuini yakay kuduku kuini laubulu ya lipikay kavay 達仁鄉南田村 si. Ku sakapacungulan kui 陳水扁總統. Kula nguabangale muala kuini yakay lain kuini yakay kuduku kuini laubulu si. Ani kilim pasan pikay kain kavay 達仁鄉. Kay naku palain kuini tamapelalan kuini a mi. Kay sua laging ya, maneman ku langit man ku tamapelalan lini. Idi bangale pikay kuini ki 達仁鄉 ma, la ya kuini adulan tasi. Ala kay sua taluma ke kuini ginciu ya, la ya kay. Makucenga ku kay nau palailain ki kuini mia ki kuini duku kuini laubulu. Ala ya si li tuki ta kamapapangali ya. Lukidemedema ku ya, kay naku lima palaingi kuini wapuakay ki cekel kuini duku ka ubulu, a mia kuini tayan ki ginci. La tapacungulan lelekay ki 更生日報, kavay sua 台東縣 kay ki tangadan kay isisiu ya. Waciusaw sa tay kuini yakay kula 順丁溪二雙 a mia kula mundai kula yakay kula ki lagum tay si. La ki kuini la dele tay kula ki 古斯特溪 a mia kula ki ulasi tay kula ki taykan kula ki lagum kuini. Kay mamamu kula kakuakudan si. Kula tatualadan la katualay kavay takaw tay kuini 佳昌粉業有限公司 nian. La kay tangadan ki sua isisiu la kakia tubitu kay ki siubay. Ki kuini muala kuini. Si la pelala kay ki sua takaw kay ki tangadan kay ki isisiu si lay marasikay. Kay ki muasakaenem kay ki damar kay kia sua lalang kay ki vay kuini. Kay tangadan kay isisiu ya. La lipaw kay ki tangadan kay isisiu si pasagilinga kula likakinsan kuini. Alay si kay makabay kula pacas. Si kula mamamu kula patengatenga kula tapacasan kuini kula lika kay ka kipabakinganay. La parukay kula takilimuan lini pasael kuini. Taray ka kula makucing takipasabungan. Yakay kula kiasingasinga tura mulu kula 義美公司 kula talatu akanekanean si. La ka kula ki arakaikailin kula ngialibateng kula lalebege tu akaneane si. Kikainga ku taka sua Taiwan ya. La ikay ta ki kuini ki ngialisian ki la akaneane. Ki kuini tarakadekadeng ki la akaneane ki kuini 消基會 la yakay. Kikay Lokipaladrese ta kami mia kikai, padiadili no kikai sathavungan kikai paisosi. Lakay no kidremedremedreme kodra kalepengan kikai ki sa badan kai ki taralangalangay a mia kai ki 消基會。 Tualay ki 2008年, koda 三聚氰胺, koda yakai ko doko ki mireke, pakelaki kuni ki 塑化劑, lakamani ki kuni ngialisian kuni lalrevege. Koda tarakadrekadreng kai ki akan akilangadaniay. Wakuya ki 消基會 kai, lokipaladreseng ta kami mia kai ai. Arua pabeleng kuni sasaibangan kuni ki tarakilangalangay si. Ala ki koda akibalithan kai ki taralangalangay, lakay no kawang pakelana kai. 第一個要追到負責人很難，第二個呢，你要關掉他工廠也很難，第三個是這工廠小工廠可以一關再關，他同樣地點再換個負責人，同樣器械再弄一次，你也很難去找他求償，他馬上宣告倒閉。 Kikai tarakadrekadreng ki alangadaniay a mia kai. Adu ampalaing kai mapapangele si salaladata ki kuni kipaisiso ki takialangalangay si la balithi kai ki taralangalangay. La pu mapapangalan ki kuni hukusu yaiye. Lukelang ki bililaniay kadruang kuni. Kikai tarakilangalangay ku laububulo la yakai. Ki kuni kadrua ku huju no misi pelalanian kuni tangilisian si ki kuni langayan kuni laububulo kuni tamamamuan yaiye. Kaneli bai ku sakithavunganay ku paisu a mia. 我都沒有任何身體的狀況發生，但是我身體可能潛在受到傷害，錢就在廠商的口袋，那怎麼追償？15萬提高到清潔重大600萬啊，有改變嗎？現在又要提高到1000萬，我們覺得不可思議呢。 Tualay ki lokogaceyay, kikai tarakilangalangay ku laububulay lipada kiping koda kadrua koda 順丁烯二酸 a mia koda 胺精 ku pacase. Kikai wakelakela ki kuni ngialisian kikai la akanani yaiye. Ki kuni tarakadrekadreng ki alangadan ki laububulul ngualakay yakai. Asi a mia, maru akipulivalanenga a mia. Lungudruka patululu. Tapacungan lelekai ki 蘋果日報, kai 行政院長 ka 江宜樺, kuya kiarimaru pasuadau tai kai ki sarakayan ta koda satuatuman koda paisu kini si, la pakai koda lika padilan kai kita kipaisuan ta si, la rakai koda taimangali si tulu tai koda lika apangimian koda lika sapaisuan aneta. Lusing kai koda kitadelan kai ki taraliman kacaili kuine, la rakai tai koda 30.9億元 tai si, la ki kuini la likai koda tatutangadanan koda lika apangimian koda lika atupaisuan mita. La kitubitubi kai ki sua 立法院 tai lupakavale kuine, la koda lutulepenga koda lumakaigi kuine. La lipalibate tai kai ki tapangukaikian kai ki la takaziluan koda kikuakudan kuini si, la likai koda takirimuanenga nguala tai kai tangilisiana koda takipaisuan ta si, la likai sakenga koda tangilisiana. Ai kai sua taiku kuya mia kai. Kuya na kai lipadili kuine, liarungilisian lingkika la kamiamia. La kai simung ya la ya kai. Kikai paisu ta arua sulusulu kuini si. Kai mapapangale la kai ubangalelangai kuini. Ki kuine ngiamia kuini si la kirimu kamani koda tangiwelewelan kai kita kipaisuan ta koda tangilibata. La kikai kakuakutan koda lika apangimiane. Ki kuine kai pamamua koda lika akai sakaneling kai ki mundai ta. Ita pacungulu mua ki 中國時報, kikai kai, kikai culuan ki saseverane, maculuwa kela ki 30度 si. Kai taihuku lalibat ki kuini ki 35.9度. Kai mapapangel la kai beseresi, arakai kai kikai 冷氣. Ala kikai dalandangang kikai niarakaikan kai dingki tualai ki rukugaceyai. Alai si palimbate suku makala tulamun kuni arakai suku ni 冷氣 yai. Luka bai suku dingkiane, iki padili su bai ku 127塊 ku dingkiane. Lada dele madu kuni arakai kai suku ni dingkiane. Ala ki kuini tainguani yai, lutualanga ki 10月 yai, kikai dingki tan kuda paisuan yai. I padili patele mitane si, la tapulingau ki kuini. Aman kuini ku tadadele kai dingki iya iyata. Tapacungan dela kikai 新聞 kikai. Kikai 主計總處 ya, ki kuini takidemedeman line. Kaya san kuda lika padilan kai kita kipaisuan ta kuine. Likai kuda lika pikan tai kuda 3% ya. Ai kikai sua kai kawai ki tara rathurathung kai kita kipaisuan ta kuda tapelelane. Ya kai kuda ta elan tai si. Kaya san kai ki tara cailan tai kuda kitadilan kai kipaisu tai. Lali kelang kai ki 2.4% niyan. Ki kwini la kamani ko tamakivagavagan kai ki la lipuing kwini si. La kai sua 經建會 kwini 主委 ka 管仲明 la ya kai. Kikai ta kipaisuan ta ko likapadhilan kwini. Nai kai arupapulelebe kwini. Asi luane ya ka kai laliwi ta ko da puabeleng. Kikai kita kipaisisuan ta ko da padhilan. Alai si de si lalibatekai ki 3% nian kwini. Nai makapadhil kai ki nidang kai ki dingki kwini. Ai kai sua 經濟部 ya kwini 張嘉祚 la ya kai. Kikai ya tara si la pemadu ko la zikang si. Lai madekadeka sana madu pela ko kathariran. Kai tara tuki ko da kita kipaisuan aruakabekelan ami. Kai kin tara cailan ko da tadhilan ai lika kau 2.4%. Kai la lipuing ta la kivaka kai ki la tabebeleng kai ki tarakadeng kai ki paisung. Ko na siasualan ko da tadhelan ai. Kai tu ka siadama kwini. La kai kai lipuing kai ami kai. Kai 東南亞 kai kita kipaisuan ko da tadhilan ai. Mathaithar kai ki sua 台灣. Kai sua 經建會 kai 主委 kwini 管中閔 la ya na kai. Kai kipaung kai kai ki GDP nian ai. Nai kai ka waelang. 你認為我們今年 GDP 可以保3還是保2？ 跟委員報告，目前主計總處的預測是2.4，但是這是根據目前的狀況，我個人是對保3並沒有完全絕望。 Kaya san kai ki muas kamengal kai ki damare kai tingki kai nidang kwini. Lali kai ko da likasangpusalane padhiling kwini. Kai la 立委 la kai ko da tapubelengan. Kai ki GDP nian ai, waedede kai ki sangutululan taisi, la padhiadhil ko da 3% ya, lika ko da tapadhilane kai ki nidang kai ki dingki. Ai kai sua 經濟部 kwini kiacapili ami kai. Adaman lu pangimian kwini ko da aungan kwini, kaya sasane kai lia kabalithian. 你每個月啊，用電量在330度，2個月660度的這種用戶哈，就是一般的用戶，我也剛才講，大概67%的用戶都是屬於這個用戶，都不會調漲到電價。 我們目前沒有任何改變的考慮啊，沒有任何改變的計劃。 Kai 張嘉祚 ami kai, lika kau 67% kai la tacekecekelan tai, kai lipadhili ko da dingkian. Ai alai si kamai ko da wakazilusi, lali arakai kwini, ki kwini nguasuadau tai ko da tarakaian kai ki dingki, ya kai ko da tapakaulan kwini. La kai kita padhilan kai kita kipaisisuan tai, alai si ngilisian parukai ya, lui kai ko da ki aungan kwini, tarai ka ko tamadekadeka san madu. Suria pekapatulul. Kwini ngialibate tara 2 ka caili, kwini sua Kalingku ka 吉安鄉 tara lipethepetheli. Ya kai ko da karatudulini, ala tara ngkakaung ki kwini siluludu ta ki kwini laubulu amiasi. Ki kwini takaunganen kwini ya yo, lu ka caicaili ya, la makadulu kipaisu kai sua gugu siuku 400萬. Ki kwini tapiapian kwini ya, lairu kathariri kwini takaunganen si arakakala ko da paisulini si. Lai kai kwini aunganen kwini ki sakacekeletasi. Ki kwini aman ko niyaya ta, ki kai ubulu ya yo, aking aman ko da niyayan kwini tapiapian lini. Kai tara suasuape wa mala kwini duraibasi. Lau subusuburu ko la nicilian ko la manmasi likatua paisu. Tualai kwini ki la sasasiasingane, kai ki tapuapucane. Sana kai ya kai ko la liadilangan ko la manmane, liusubur. 錄音帶也要拆嗎？也要，然後螺絲都要拔掉。細工分類之後，價錢就比較好。 包括裡面的什麼東西？ 鐵啊，然後塑膠的啊。 Pakai ko likapadhiman kai ki nicilian ko la manmane ko la tupaisuan. Kavai sua Kalingku kai 吉安鄉, ko la tara suasuape kwini, kwini ngilibatan kai ki tara 2 ka caili, la pathagilinga si patuliligane kwini laubulu ko da siludulini. La kai sua guku siu ya, la kai ko da takipaisuan ko da supat kai dai ka aurau. La silapenga ko da lika akaungan kai ki sakacekel. 100年哈，我們是變賣了大概360左右。那今年哈，我們差了幾萬塊就要400萬，就表示我們的資源一直在慢慢的摸索中成長，然後可以分類的、再細分類的，我們再加以細化，讓它的這個高價值能夠浮現。 La kai kamani kai ki diadilangane ko la likakipaisuan. Kai sua 吉安鄉 kwini tara suasuape ya. La kwini ki la tanse ko la lalulu ya. La pe la lipethele kwini si kai ko la takilangadan. La ki kwini la kadalam ko la ki sakacekel silanga. 不要的東西，我們把它重新賦予生命，然後又資源回收、垃圾減量，對我們對這個社會都好嘛。 還不錯啊。哎呀，我上次也是來這邊買一個衣櫥啊。 Kay sua 吉安鄉 kay sua gukusi kura tapacasanay 'adelan. Kay ki 100年 kura kitamalraanini kura lamanemane kura niciliane kuini. Lrikay kau 500公噸. Laki kuini kura tasaulriane kura lamanemane kuini, laka 41.7%. Kay kicaicailay kura tadilane, laka sulivate tu ramur. Lrikamaninga kay kicacekele kura tamuan tadelesi, la kura tapatulirigane kura mathaitharing kura takituaradhan. Suliap kapatulu. Singsi, kuni tadelan ta kuni 新聞 kay ki sua 吉安鄉 ya. Matia ki ragay tu ramur kuni sua gukusi kura tapanginialini kuni kisakacekele tatay kura takawangasi. La sapaisuan kura patualirigan kura laubul kura suralesi. Laka matiligu kuni tapangimia nai tuararau takasaudaudai. Matia ki ragay ki kuni tadelan ta. Ludela ku ki kay suateng kay laububulu ta ki kuni lamalisi laka tatingale iluku pua kay pairang na. Masaisaingi tuararau ki kuni, ikademele kay tawanane ta lupia ta kuni si. Laika kara kuni paisu ta ka suavedaveda. Unu si laikay kura tadelan ni rungrusa. Walangada ku kura hanasi. Kura pairang ya. Kura nicilian kura lataetalay. Lala siludusi. La zazegasi. La pua kura sapaledaledang tay si, la padakipi kura kisupili kura kitaetalesi. Ala ki langay ngapelasi, asu ka ligili, anai li tuarau ka suavedauday la iyau kiraragay. Unu si ikaligili teka suaveday ka kuni awangan kuni miyakuin. O, la takisamula. Kay sasane, la tapacungulan a delekay ki 部落訊息報。 Ku takasualaudru ka langudradeadekay kuine, kura tawabukusi kura babainianay kiatulalake. Kay sua 魯凱中會 kuine 南凱長老教會 ya, kay kiansu kuni cikaya, lalipabukusi kuini si, kura lukavaivai kuine la matidadalam kura likapangimianini si, la kura likakakuakudane, kura tamaketeketane, kura likapangimian kuine, la tapangudingwa kay ki giciu kay ki sua 魯凱中會 kay ki lipunu si, la nipelalamitane, kura likapabukusian, kura likapangimianlin. 謝謝大家長期以來為本中會獻上許多的禱告與關心。本週六是魯凱中會，也是所有魯凱族人的大喜的日子，在此分享並邀約大家一起來參與。 本中會屬下位在台南市的一間新興教會——南凱長老教會，本週六6月1號上午9點半開始，要舉行杜秀英傳道師的封立牧師暨就任該教會首任牧師受職感恩禮拜。 值得慶賀的是，魯凱族宣教60週年以來，杜秀英準牧師是本中會第一位的女牧師，也是台灣全國魯凱族人的第三位女牧師。 誠摯地歡迎大家，邀請大家一起來參加盛典特會，共襄盛舉。 Malimali masalu tiaken ti isu, 我們原地發聲。 歡迎收看《原地發聲》，我是比穗馬少。 我們要留下什麼？ 因為我們現在講到醫療的話，可能是我們的後代了，不是在我們這一代。 在這裡借我們原地發聲，把我們的心聲告訴我們的政府，告訴我們的總統，請你馬上改革，做一個強而有力的一個決策。 謝謝你們來參與，也謝謝我們電視機前的觀眾朋友 來參與我們討論。 我們下次再會，lo' 'isuvalay。你膀胱無力嗎？ 在男生廁所，只要有那個像地震的，那個地震的，那就是有年紀了，而且， 所以高大哥目前還沒有這樣的問題了哈。 搶。 搶。來，請各位媳婦們，請看，你當媳婦要多久才會現出原形？ 我比較屬於隨性的那種的哈。 一個水管沖自己的，可怕是周廚還會吃咬人貓啊。 我們把它做得甜甜不辣。 哦，你老師，老師哦。 可以交流一下。 比阿妹組還厲害哦。 沒有，那坐救護車呢，有沒有健保給付？ 跳表啊。 少來，比坐計程車還要貴呢。對，不要亂叫。 對，我們那個，我們靠海岸的阿美族常常長大以後，就是我們家裡很窮，買不起零食，只好下課的時候，小學的時候，只好釣個龍蝦來吃。 太過分了。Tapacungan lelelekay ki 新聞 takacalisiansi, la tamarukayana tukalithanekay ki 新聞快報。 Kay 中國時報 a miakay, kay cekeleta wa muakadai Filipin si ciusa kuini ki genggang taikura tapanginiansi, la alisipuakay kinsa. Kay 自由時報 ya, la kura kay wa guka kura kia tubitubi kuini, kay lipu ingi, kay kura taki matikian kay sua 台大 kura tapelelang pudi ya dinga. Kay 聯合報 ya, kura ika kau 2公分 si ananay mamamo kura enengan kuini, kia pasiuli kura wa siking kay kisatesi. Kikuini lauri kay sua 消防 kura ngini akui. Kay sua lanang kay katanya simbung ya 中國時報. Arua pasuanarau taikura likasairbangan kuini 管大星 28號 a nian kura taciusan kay kicekeleta. Kuya namua kuini ki tamanika para kia pungpung taikuini ki sua Filipin kura ki kungkuanan taikura genggang kura varukur taisi. Laka kia tubitubi kura aikan kuini si panalava taikura atupipian kura likapanginian kuini. Lakay sua tasaibaibangan kay ki takisacane kura simbung ya layakay. Kikuini ngua kay kuini ki tangul tatatarana si kay kura takilimuan ngithalingulu kuini ki varukuru taisi. Ladele kuini ki talivanan kuini, ladele kura takupungpungan taikura takukizakisan si. Kuini ki tangmuaran taikura ki tapaderavan kuini, laliluku si, laipuakay Taiwan si, parukai kura tasuacengan kura takinsan si. Alalithingan kura lukai ka mamamuakay ki 管大星 taikura ki takangan kura tanginian kuini. Laki kay cekeleta kura takinsan kuini tua kumi kura ngini akuini. Na kura sakavaivai kuini, larakai kura tasasingan taisi, sasing kuini si. Kuini tara kinsainsa ya layakay. Kikay lidela na madukai ki tasasingan si. La kuini pakai kuini ki varukuru, lalika luka mamamuaini kuini, ya kai kura taparalubang kura likapanginian kuini. Lipacungulu tamua ki 更生日報. Kura nikaracacangan ki kuini nitupodiadiadiadingadan kuini 蘇花公路 yaya. Ki kuini tadidiusan kuini 公路節 a miakay. Ki kuda akaungan aidengeran ki kay ki aungan ya, isingkai madu kuda, lukakala kuda, taini kuda, latikuray kuda nitukucingalan a miasi. Lakay palailaing ki kuini lagingi ki sua kalingku. Lakaman ki kuini makarivurivurini. Ala ki kuini gingi ki sua kalingku yaya, laki yakay. Ki kuini tayan kuini ka lisudalan ka 公路局 yaya. Anu kirimu tuletulen ki kuini aungan ki kuini. Laya kuini siyo, lakaman kuini kalisisi ki sua kalingku kuini lagingi kuini tangimiamian kuini. Alakai suakalingku kuni lagingiyai, laikai. Papianay ki mapapangale. Itara kakucengay kuni aungan kuni si, lani pangimia kuda ki taimaiyai, anda kuda zikan situlepengki kuni kadadalanan kuni la aungan. Amani kainai palaingki kuni luiyaiya nu kuni situleteleng kuni aungan kuni. Amia kuni sua lagi. Kavay sua 台東 kini sua 長濱鄉 sua gukusio ya. Lipangimia tai kuda kitapikaikian kai kila wapacai kuda culal kuni si. La kuni latadu kuni, la rakai kuda kisinzian tai si, patutingal tai kuda ziuzika kuni. La kai la kia sususu kai Kilisitu kuda kacalisianay la palaing kuni. Aya ki kuni nguadail kuda tasinsian kuda kipacase si. Kai sua gukusio kuni, lusingkian kai kifulicay la papapai tai kuda mangal si 6 kaulaw Pulama. Kai sua tarumake ka sua kacacavang. Kuda tadadalekan sua etenga si kai makadalekenga. Ki kai mapapangal nguabangalenga lamakai ki wapacay. Alakai la sinza laikai kuda sidamalini. Nai tuman si laikai kuda sua kiukadan kuda dausulukai kini laman ka wapacaynga. Ano ira to kuranan o sakanga'ay to no kiwkay hananay nahan. Siro malalamlam hananay to no Taiwan, matutong to to hiyo hiwawa, mapaypay to mapaypay. Matiraay kora kararoma no la citamdaway to matiraay to pinangan hananay. Anini sato awa to kona pitadema no niyam, matumes to. Ngualay ki kuni kitasutaneng ki tadadalekan laikay kuda kai sakelin kuda ni mapelalan. Kuda dausulu ki sua kiwkay, la tudan pikay kaway kacacavang ki tadadalekan tualay ki 89年 takaungan pakela ki 90年. La tarasa ningingasi kai narakay ki kuni ki dausulu. 至今已經是12年了，那但是一直沒有使用。 調動，那後面的整個財經科一直沒有處理這個案件，我們根本不曉得，我們也無從著手，是說為什麼？哦，因為我們不是當事人，到底廠商是誰，我們也不知道啊。 Ay kay sua gugusiw, wasinsian pacungulu kuni duman kuni aungan si. Langurikay ki kuni kitangiabaladan linsi kipatavung ki sua sifu ku ziw rukumang ku paisu. La maka matitaula ki kuni paisu kuni. Kuni dausulu ki sua kacacavang ka sua kiukadan iyay. Ngialibatengu tasupatu ku guciw, la kai natulepeng. Ki kai mapapangalay, malavar ki kuni takaungan ki sua gugusiw. Lungudu ka patululu. Kui tadelan ta kuni singun kuni na sinse. Matia ki ragay tura mulu kuda, arakay kuda sinzianzian tai si. Ikay kuda dausulu tai kuda ki wapacain kay kila culal nian si. Ki kuine kuda matisamaliane, ana tumanay ni si. Kuda pakay ta kuda ki kai ka kirimuan, arakayan kay ki daudau tai ki kai ki adedelanay. Ya kay ye ni kuda mataitari kuda likapangimian ta kacalisianay. Lukidumedumanay, kuine nai ka kingkiwan ta. Ki kuini tadadalekane, vangvang ta ka sua vudavuday ki kuini. Kutayay tualay ta kida. Lupacay ta langwaling ta kida. Lumatuman lualata lukusi. Lapuading ki kuini ni lamalaman ki kuini la culal. Lanay kay adulan ki kuini la deming kuini la dadane. Lukabibili li aungan kuini. Unu si, kuine lali, taingan ka arakay kaya na kadangan si, maruman man ka pasaula tai si. La kai kathari kura lude, nanu kura lui kai acegecege tai. La lukidumeduman nai kisamula ta kui tayan ki sinsi ta karungdu si. Lanay patolau ta kala sua vudavuday ka sua tiki, makanal tai ka yakau masa, lanay kathari kuin. Kamaning kai rungudu kai pala. Ala ki kuda lumia kuini alalu kunala. Ki kuda latade, sanay ka kuda nagan kuini ki matuatua ki sakacekele ta. Latinga tu kuda yakai kuini kuni culal ini nala iya. Ki kuini tadadalekane imamama. Mua kai ki tai kai kai anta ki kai ki cekel, katharir. Siliguang kai ki simbung. Simbung. Lai muana ta ki 自由時報 pacungulu. Ki kai 立委 ya. Taini nu kuini pukulini. Kuda ta wa tigami bai kuini ki sua 台大 ya kai. Kuda kai kuda situ kuda wasiking ki gakunumi ya. Ani kai kirimu makagukaku. Manuman kuda tangimian kuini, amia si kalisilisi ki sua 台大. La kamani ki kwini kimatikaikailini. Ala ki kwini tigami kwini ya, ala katualay ki lrifawingida ka 高金素梅 koda tapangkungkungan linisi. La ya kwini la 教授 ya, sakilalray kay. Ala siamia kwi samalian ki kwini. Ala magaran ki kay lipuingi amia. Kay sua 台大 lay kay. Ala ya sika kia tawuwulucu ki kwini tasikinganini, sika koda tapangilisianenay ya. Idulunay si mapelalalumian. Ay, ala si arakain mi kwini pukunu mika lipuingi ya. Ngialisian kwini tamian kwini ami. Tapacungan relekay ki 聯合報. Koda ya kay koda pacasetay kay kitara palangulanguisi koda singsi kwini 黃先生 ya. Ki kwini ana tumanesi, la mua kay ki 消防員 amiamia koda kidedemesi. Ku icaili la siking kay ki kisacetaysi, la kay koda tangilibatane, koda kita sikingane, kay kita unduantaysi. Aya, koda elenganine, edekantay koda ika kau 2公分 si. La kay daru kwini ki 165公分 niansi, la kipasiuli kwini. Ki kwini la kay koda takirimuani ya kay, kia sidradeka saku la iya. Kay ki tangadaan kay ki sua 消防署 koda tarapa kicaucakuan la ya kay. Ki kay ini ya kay koda sarakay kay koda 材料 ki kwini. Taraika koda elengantay koda takeretanengasi. Alay si kay sumakerete koda elengan kwini. Lay taraika koda kivangavangane susi. Lumadadaili litura mulu kwini. La koda lukirimu salisali. Kay kila matiakuru koda kimadula kwini. La kakucingal kwini si. Kay la lipuingi la ya kay. Ki kay ya, nai kay koda tamadekadekasan ta koda elengan kay kita sikisikingan si. La nai kay kerete tura mu koda elengan la kamiamia kwini. Kaya sasaan ya, la tapacungulan a delekay ki 部落世紀報。 Kay sua 屏東縣 ka 瑪家鄉 ka sua laladengan ka cekele, tualay ki sua vedaveday talelamua kwini. La kangudadrekay makanaele. Ki kwini marudang yay la ya kay. Koda sakapathagilan yay. Ki kay sakelanay kay yay. Renerene ke patelesi. La koda ya ka koda wadelesi la siuli. Ala koda asualay la kiuraralakay. Itumanu muakay kiayasi. Ala ki kangaludelan yay. Mathaitharing ki kwini taiziwan ki kwini ki sua laladengane. Lay dele ta ki kwini ta kaungan lini kwini thariran kwini kicekele. Kay laladengane koda kadalanan koda taungkayane. Wasalala tamadu koda kinguadadau koda taungkayane ki masulialivate kila Didiusa. La papulaulaw dumadu si, la ikay koda taidusan koda kadalanan. Koda sivale amani kwini 長治交流道. Koda sivale amani kwini 麟洛交流道. Alay singkakayan kay ki 麟洛交流道 niane. La lilibate madu koda ki 客家庄 si. La limaladarung madu si darukave ki laladengan. Ala lo luban kay Dindo, ikay 長治交流道, o masalala madu, sana papuvivili anu koday, o atakela madu kwini ki 繁華 kicekele. Sua bansiliu, lukulane bansiliu, la papia madu kay ki sua limi. Koda pacase, papia kave limi amia ku pacase. La tu papala madu kwini si, ala kela madu kwini ki, saka lungibualaneng kay kwini ki lulibatan ki cekele ki sua bansiliu, ala papuvivili madu, sa papia kawai iziuci. Saka 民國39年, kay sifu ya la patualay kay ki sua gukusiu si, pelaela koda likatalelan koda la aungane koda vaga kwini. La arakay kavay ki sua 愛寮墾區 nian kwini sua kay kwini si, la ikamani koda likatamuane talela koda kisakacekele. Saka 1952年, saka 民國41年 ya, la ikay koda taililukane koda kinacucungulan ta si mua kwini ki 農場. Kwini sakacekele ta sadelang kwini nai kamuan iziu kwini kadaengan kwini, la ikay koda nacucungulan ta ada ilinga. La kwini saka 41 年 yai, la kelanengu si la kwini la li, la taraudang si, ka kiapalaingana la papia kay telekay kay dada, kaya kay kavay 農場. Kay iziuci koda patharuvane ya, Taitulu ano kora cekel kora tayelrelrean, la kamani kora suaiziuci niya ano kora 三和村. La kwini kisua 北村 ya, la kasua talitimitimur. Kaisua kapicelacelaku, la kasua makadadad. Kaisua 南村, la kasua vedaveday. Kikwini la kamani kay ki laladengan niya ano kora cekel. Ala kora sa liiziu kora nalay, kwini pakaicilikai tamaitaka nai lawaras kora ngualay ki kaukaulu ni nalay tumano kora laisi. Ala saubalifingai tamaitaka kinepeleyai. Tasingkai kora apia iziu laya. La sa kirimuku la kikai iziva mu, yakai kavai datan ku mathariri saya ku dai. Alau kiarimu ilata mua kwini ya ku dai, yakai ku takavayanekai nganai, yakai ku takaunganekai nganai. Kuda makiuciki talialalai likirucukutai ya ku dasi. La kamani ku ngimiai ya kwini ku ta ngilibatanai ka sukinulan. Kona druadrumaya, kaisua laladengan kai cekele, namani kona valrualru kona drakerale niyan, la kadrua ku angatung, kathanu kona baraisi, kona enai, kona tauru kwinisi. Laikai kona sakacekele ta kona, kai ngwabangale, kai walremu tarumara kona lika acubungan kona lika tucekelan kona kucingalan. Kwini sakazikan kwini, laikai kona sakacekele ta kona siauli. La matikukuru madu tura muruku u nadruma. Ai ma lanang kitu au masisi. Ala kirimu nai kaungu ara tatukunu ku nadruma, iar kaungu nai manemane ku dakadua ku paisu kadua ku manemane nai. Ai walangai nai ku suapi, la arakai nai ku suapi si kaungu si lapa urasi nai. Asi tati kisikira umaumalo. Alau dipinai. Kona druadrumaya, kaisua vedaveday kai sakacekelea. La ngualai kona kisua legelege kona takauaungaline, adai litura mulusi. Kona nacucungulan taya, ana tuman si kai lalakenai, la kai kirimu mua kona ki adai litura mulu kaungu la kami. Kaisua vedaveday kona sakacekele ala kamani kona talela kwini. La kamani e, kaisua laladengan kai cekele, tapapangel kona ngudadreadrekai, tabekel kona ngubabucul. Ala kuda yakai kai kicekele kai na ala kuda kune ka masia silang iziu nale, kai kuda tuale 五台鄉, kune ka sua vedai ringa nale la katai pitu nai. Kai singkucapungane la katai valu, kai singkinulan la katai mangale si bangate. Kai tuale 山地鄉 ya la tai dusa, kai 社子鄉 tai tulu. Mia kuna la marere nale kai cekele kai si. Kuda sakapatagilan nale ai, kuda umamasiling ala ciu 37戶 ma. 37戶, kai kai kuda asuala iziu. Kai kikai nga kai kamanai, opagelangan nai ki 140. Sautakelaneng kai ki 民國45年, kaisua sifu la palibulu kona paisu kona paramaramau sia pasiasilangelangai ko satu dadanu kona zailiu. La kona abu la paelu kwini ki barasi, si kai kona takirimuane tharesi la deputesi la kamani kona lingga niyan. La kikwini la pacuculu tu kwinisi, la kamani kona acapacapai kona balingbing niyan. La kwini ki talugulugane kwini ki cavaliline, la arakai kona aubu kwini. Kona sidruadruman kona dane pakelakay asasane, la katai druadrusa nga kwini. Kona la capacapai, la ka sakamiana kona tatulingalingavan. Ai kwini ki talugulugane, kona cavali kwini, la ela si kamani kona kavala. Kuda ca taukelakelakai ai, taukelakelanai kikai, dani ki Kuaping, kuda sakelakelanai ka nia rabalebalan kuda nia padadaran pan ka balebal si la katalaub. Ngimia kuni kuda sa taukelakelakay nalasi. La ngualai kuda sikiadiadili kikai ya kana pekelai kaman. Ala kuda wadeli si kalalenegane, kadua ku angatu, kadua ku liliane, kadua nuku acilai, vavakasiru nala kuda tuale kavai 水門, kuni acilai mualualu kelakai, kathana na kuni kuda sarakai kaya ne kane. Ke angangad nalai la kakadua nuku sapu acila vane, kai ki angangad kuda sa taukelakelanai si. Langoele koda ki kiadilane kai ki karaudang, la taku adiadili na lakay sua kongkoan si kai koda likasarakay na medokai la acilay kai ki omaoma. Kavai sua laladengan kai cekele, adavan ka takawangan ini ka cekele lini, si ka ke kuini. Kuini ta ikay anu kuini ki kadaengan e, kuini talivanale la kamani kavai 黎明, kuini taliviri la kamani kavai sua Bansiliu, kuini sua talikai karaudanane la kamani kuini sua 龍華庄, kuini sua dadanane la ka sua talulutan. La kuini kadaengan ini la kadata tan kavai laladengan koda cekel. La kai ka mathari koda kadalanan lini. La kalaturamu koda kanene koda cebecebean. La kamani koda tasunaganane kuini kilaladengan niane mamamua. Iziu kai laladengano, mathari turamuru. O, pau rasirasinai, pau makapairairangnai, wa pagapagainai, sa tau kelakelanai kai laladengano. Asaka kikai ki bilila nungkudai, kai alakirimunganai duku kai kamadha. Alapuanganai pau pangudale, alekeng kai pau mukanai. O, kai la, lai kai la pau bucubucungnai, pau babaunai, pau la pau ridikenganai kai la siansuna, kai makalolai kai kadenganai kura sika sarakay kai nai cekecekele ka sua laladengane. Kai laladengane kai cekele ya, amani kura ngiaradekane kura taikaian. Tualai kuna duma pakelakaya sasane. Kai saka cekele la karededel kura takuarian lini kura takiragadan lisi kecengane kura likakisamulan. La kura rathudane kura lika angipasapukuana lini ai. Adavan ka kadalanan, kalatatudana lini, katatupaisuan kuini ai. Ya kai kura tangiradekana kuini. La kuini la barasi kura nakai ka takawongane. La pakabarithinga si kamani kura takawongan kura matharinian. Kai cucungulan ta kura tapuadailan dele, si kai kidemedeme kura kisaka cekel taya, la kamani kura likapar rauthan kura likanguriaringavaneta. Suliape, munaneng, wapacase si sasing ikai kavai laladengan. Kuini laladengan nian kura cekele, matia kiragai turamu kui saka cekel tasi. La kesesai kuda taya, taikaian ngalini kuini kuda nakia puriari valisi, ukulutai kuda ki tauru. Dumane si la kai mua kuini iziu si. La aya kai kuda, kai kata ki turupengan kuini ki saka cekel ta kuda sivale. Ki kuini tualai ki sua udai, sua kucapungan, sua timuru, laku sua kinulan. Aye kuda tadulan taye, kadua ku talialalai kui cekele kuini. Aman ku animian kuini kai cekele takangudadekai, talialalai, lakaukaulu lai yayata. Kuini lukidemedeman kuda ngimia kuini kuda mundai, kuda sapathagili amia kai kuini tarudaudang ta. Kai kiarimu kela sateateretai kuda la talialalai si, likamaninganumi ka marasia kai, likainganumi kai, kai kiarimu ya mapatarumamara kuini ki cekele kuini si. La matita ura turamuru kuda lukidemedeman kuda, kadua kuda raude ki talialalai nian si. La pangitumana ini kuda lu rathudulu yane. La kamani kuda lisecangelini ka pasiabengelangelai kuda luikai kuda tangidakakalan amani ka wa rathungtai kuda mia kuini si. Lukidemedemane, nai parukaya na kidemedem kai la talialalai takai ki suavudavudai nian si. La nai cegecege si. La nikai kirimu asaura tai kuda bungka kuda ni tukucingalan kuda raude nian kai ki talialalai ki ceke. Tacengecenges. Kaya sasana ya, la tapadalri si taisadana si, luasanenga la tapacungulu. 三深水是从上面排出的水，第二班的人大部分在这边取水，中央的台大农场那边很多住户，他们也是从下面水沟拉的水。 用的就用山泉水了，然後一些洗衣服用的也是用山泉水。一般我們在煮東西的話，我們大部分就是直接用礦泉水的。 我們是少數中的最少數的蘭嶼住民，我們的家鄉被核能廢料佔滿了。我很想辭職了呢。 怎麼了，金燕？為什麼？ 婉玲那個嗓子啊，只要一開，我覺得這個舞台的天下就是你的。 而今天，我已離不開你。 跟您上一次來唱的比較，差別很大。 我想要代表我們原住民阿美族的傳統。 你們整個都很有 street 的感覺，你要把這種精神拿出來，因為那個寶座真的很難坐。 別忘了每個禮拜天晚上7點半至9點半，盡情鎖定我們的部落新舞台，原住民等你來唱。 好漂亮。 真的？有沒有名字？ 我也都不知道，我都沒有名字。 哦，好吃。有人煮啊，我可以去最好的地方吃最好的食物呢，人是最好的朋友。 Honey. Yes, dear. Mihongi-san. Lakili kicele. Ai mani sukura ucungulu ki latumusu, latamasu. Ura ai tahapapa naka lalakili. Tapacungu delekay ki 新聞 takacalisiansi, la tapabalidinga delekay ki 聯合報. Kay sua tangedan kay ki 文化部 ya, kuyaya wadaul kura taima pusal purabaleday kura tara kikay kake, kura tarapangimia kura takalili kura tasiubadansi. Laikay kura tamakaraumalan kura tabeabegacan lini. La kura sivalu kuine, laikay kura taratuigay kakay taraburuburutay si kura ki tarazimizimingsi. La kidaulu kuini. La tualay kura kitasikacanini kay ki bungkasi kipasilape kura tazimingan kura takalilikilan. La kikuini kura tapanginian kuine. La kapadili kay kacalisian kay ki cekele, kay kila tarakawang, kay kila maliali, kay kila yakay kay ki paliding tay kura ki wanesi kay kura wacaicai si kuini. Laikay kura tapanginian kura lakakabang kura tazimingansi. Kuine la katalam kura kitailima kura kitarasiubaubai kuini. Lakay kitangedan kay ki 文化部 ya, kuyaya, la pelana si kura kikiamati kay kura matal tay kura tapadedelan kuine. Laikay kura tapanginian tay kuini 文創嘉年華 nian. Kikuini tamakaruarumalan kuine. Kikuini la papadele kay ki mapapangan si sakabililan ngai la kataituruan kura suakuba tay kura muakalibili kura takidelan kuini. Yakay kawai 哥倫比亞, yakay kura tarusa kura Wauyucu kura tarusa kura tarazimiziming kay kilaimai. Laikay kura palalalavalini kura warara kuini kacalilisianan kuini Wauyucuan kura tangimiamian ku bengkasi pamamamua kay ki kikay kaki ta tulaimai madansi palalava ki kuini tazimizimingan linsi. La sangilu kuini ki wakacalilisianan kuini piapialin kuini laimai si muakay ki padele kay ki la duman ki laumaumase la matigiragai ki kuini wara kuini kacalilisian pamamamua kay ki bavan ka lalaimai. Kuini tapasiavavanu kuini, kura limaini watakilili kura litetete kura nipangirairagelan kura kabang kuini si. La kikuini la kapadelan tay kura kilau kura taledan kuini kunu kuini. La kura sivale kuini siasasanan kura nitusabangane kuini kunu kuini. La kapaibu kay ki cekelane tay kuini ki tariau kura tazeazegan si pangikeakelay kuini. La ki kwini, la kamani kwini wayu ku tara zimiziming kwini si, la kabitha kara arigese tai kura si kwini ki mathe kwini aridongdong. Ki kwini la kapatualay tai kay ki kalaridarane kay kalakecelan kura ki ramecelini si, la padedele, la kasuakayan kay wayuzu tai kura ki siduadumane kura tapangimian kwini. Ki kwini la kapangiamia kura ki tasangilukan kay ki siasasaan kura pukunian. Es un homenaje a la iconografía de los wayuu, representado no solo en los tejidos que manejan ellos, sino también plasmando esa iconografía en Swarovski y en bordados sobre las telas, las sedas naturales que manejé para esta colección. Kay sua wayuzu kura tadelan kura tapangimian kwini. La paeleng kay ki siasasane ku tapalalavang ku tapangimian. La tukucian kura likapi anana kay ki sua wayuzu ku tai kura ki lalaimailini kura taukarivilan kay ki bongka. Si kay ki cekelini kura tangimiamiane. La pasikian kay ki la kaiku ku kay ki siasasanan kura bavan tai kura tapadiman. La paleta de colores que yo manejo es muy amplia. Se puede pensar hasta que no son los colores idóneos para una colección invierno, otoño-invierno. Pero yo realmente me rijo por lo que me dicta el corazón y mis artesanas trabajan y muestran lo que es la cultura a través del color. Kaya sasane kura yakay kawai wini 瑞拉 tai kura sua wayuzu kura laumaumas kwini, lika kau tama basal si bangate kaurau. La kura yakay kawai 哥倫比亞 ya, la lika kau tamangal si supate kaurau. La kay sua wayuzu kura siduaduman kura tasikacan line. La kay ki cekele kura tasarangilu kura tara marasikaikai, kwini ki taraivigi kura tarasurasurau. Amani kay ki la maliali kura marasiakan. Kikaya, la kay ka ngiamia kwini la katha, kay sua wayuzu ku la kamani kura wasikining kay ki watinununian kura aungan. Suria pakapatulul. Kaya sasane la tapacung tukalithan kay ki 部落氣象報。Yakay kura sua vedaveda kura Tailabuan si, la katarasurasunay kura pacelang, kuna gani ni kung dadadakatan raungpau. La ikay kura takaririgilan si tusenay kura samau papalangan kay ki Tailabuan. Kikay tasenadan ki kwini, matiakay kay kikay sua Labuan, kikay Languthabaran, kikay lababay lasavalay, kuda tamau papapangalangan lini. Ala ki kwini, lasavalalay tagagarang, kay lababay tasuraurapele. La kay bibilingay lay li si kilala kay ki Suliapu, kay ki limausang tasenadan kay ki Tailabuan kay senay. Malan kay tadulan kay 新聞一打, kuna ku Suliapaku tau dingadingay. Lunguduaku, ku imadedel talu tupelata, sabaw. 5年 patungkuanu o hamoho tauza o lauya. Micusepiupiuhe o piaci ho temeya tatiskova. O Teso seno, 'auso la tapayu asu. 我這次來嘉義參加一個活動，就是要幫助大家找回自己的名字。 誰來了？ 你媽媽的侄子。 那我先上去囉。 你的鄒族的族名叫做？ Paice Mokunana。 你阿基的墓在哪裡啊？我想去看一下。 這跟我無關啊，我又不是鄒族的。 你為什麼想要下定決心找阿基的墓啊？ 如果找到阿基的墓，至少給後代一個交代。 Ai no hoh Cebutono. Enso hoh oinso bataco. Moco temuceni eceo. Ho tena cu yove taceo e feangoto. Tena yove no sila anana vai mizi e pie piato. 哎喲，為什麼說伊農說的話就不對？ 沒有什麼對不對，這就叫做山地同胞生活改進運動。 什麼鬼獎牌？什麼鬼競賽？大好好，規矩大好好。 孩子。 這些年來吼，我也不會想說要去找阿基，也不覺得這樣子是對還是不對。 但是你們今天找的地方，對嗎？ 你們當初怎麼不要把那個墓弄好啊？現在誰都找不到。 Aki, totia'ao, tau aheya eole asu. 劉氏子孫進上。 這個煙絲絲裊裊的上升，就是活著的人跟天上的親人說話的途徑，把人們的思念和想說的話都帶上天上去了。 劉美琴小朋友，你還有另外一半的祖先，你不想認識一下嗎？ Aki, oso oceteaine ni hiofasu, cumana teka ongko, wa oso cohivi, o tesina. 你無彼个活雞啊？阮這馬吼，攏共彼合法屠宰場的雞來賣，無現代啦。 啊，你毋是彼个電宰冷凍機，啊，敢會好食？ 合格的屠宰機就是生鮮機啦，哪會歹食？ 為了降低禽流感風險，政府推動傳統市場淨宰活禽，合格屠宰雞肉，有專業獸醫師幫我們把關，安全更有保障。 你怎麼什麼都知道啊？ 因為我是購物專家。 好。 緊張哦，大嘴都記得。 Ngata itu ku arapawan. Apa itu malakai? No, tano.